Tóu noya manúic uçíbo de híine, dec no zinibo, kessú no zinibo. Héinlar mazé Min Aung Hlaing mori zaibo, ar zon aibó, híte yáttu aró cokto óibo, zani zani goríbo. Héndilla táibo de. Hétolla tuáñra faródde óile nizor Ruáingar thaimodhoré dóro goró, eddin eddin laibo de. Bekkúnore hoóidde, Ruáingar thaimodhoré dóro goró, eddin eddin laibo de. Tuñí sodeka goríba de híin suab faiba. Tuñí sodeka goríba de híin suab faiba. Tuñí de asé Allar waste hoór matiba de híin Allaye ajor dibo. Duniyaittú kiyé basi no fare, honikiyé noiyó basibo. Beggín morbo. Hétolla tuñí sodeka goríba de híin Allar waste goró, héçe goró. Ruáinga thaimodhoré. Aijkal agor dóil boñtai bazi, itattú itare diyó, ita hábalar falla, ita lor falla, iín honó kessú nái. Iín thaim hálas. Ene, hétolla. Endilla ekkán ciz tuáñra zano niya. Ó Ruáinga ókkol. Samot ita iyer, roza iyer. Ruáinga thaimodhor átor mazé korib 30,000 óite 40,000 óite 30,000 fuain, hom se hom 30,000 fuain ma baf sára asé de hoi faro né? 30,000 fuain ma baf sára asé de hoi faro né? Híine goríbo de Ruáingar ham. Añáttu fet furedde, añár fuaré añí eçe zaito no di, añár fuaye no goré. Tuáñrattú endilla ekkán ciz zano niya? 30,000 fuain Ruáinga thaimodhor mazé, thaimodhor fiçó utti soledde, zar ma giyói, bafó giyói, maiyó giyói, honikiyótti maiyó nai, bafó nai, fotót mori giyói, moge mari félaiye, endilla hálotor mazé. Híinore uggúa bazu hone loi der? Yián hone saiyó né tuáñra honikiyótti? Híinore uggúa fen hone loi der? Yián hone tuáñra saiyó né? Híinore uggúa dua bát hone der? Híinore kermos hone gorer? Nizor fuaré dine tinbar gaa dúa, dholiyóre dua, lal gorí felor fura nizor fuaré. Tei itattú maiyó nai, bafó nai. Híinor kermos hone gorer? Yián hoi faro né? Ruáinga thaimodhor fiçó uore onorar báiyain, onorar bái boinain hodún kurbani dedde, kurbani ola ókkole nizor zindigi borbad gorí goríyore híinore onora doór din hábatte. Kessú aijjó thaim asé, kucíc gorí uggúa bazu loi diyo goi na. Tuñí asó de, tuáñr fuaindottú sinta nai, beçittú sinta nai. Hodúnottú kiyé nai de, ítara ki gorér yián hoitó saidde. Hone kiyé nai de, íte ki gorér? Ítar hálot ki óibo? Kessú táile, kessú táile, 10 bazur thiañ. 200 thiañ dile 10 bazu, uggúa bazu 20 thiañ dóre. 10 bazu, 10 fuain lai bazu. Fuain inore beggíne fonná foredde. 10 bazur thiañ. Duiyottú issarir thiañ. Kessú táile. Tuáñttú táile re. Tuáñr fuaindolla tuáñttú asé de no né? Tuáñr fuaindolla tuáñttú asé de no né? Tuñí hamaiyóre fottín anódde no né bát, sóil, wagaira wagaira, nasta usta. Dilor mazé hoói baade yó honikiyóre buzáibolla surot asé né? Ar ekká, iín ekká forana maadde yar. Ar to ekkán ciz forana maadde. Héndilla nai de no né? Héndilla etim miskin ókkolore dase doona. Kiccú háibolla. Tuáñra hamai faródde enti. Suab hodún Allattú loiba de, hodún loiba de, híin hédun dibo Allaye. Tuñí tan tala diyo dóile, tuáñr fuaindóre dú sai, Yalla, añár fualla añí naháile aiyír. Raitta hamottí aite duwa alugular bandi, futain, baba en hoise bidórer, ó fuain ine haré lofar? Ine haré lofar? Hone? Inor kermos hone gorer, gaa hone duar? Talac goijjíla né? Fúnodde. Tuáñra fúnodde, 10,000 fuain asé, 30,000 fuain asé, maa baf sára en hoi tuáñra fúnodde. Honikiyót talac goijjíla né? Héndilla demakor mazé hín roiyé né? Yá ruza aiccé. Ruzar mazé Allaye suab keéngorí dibo yían uddá maincóre no hoó. Dibo de en hoódde diyum añí, eilla, eilla diyum de, hoilla di beci diyum, diyum, diyum. Allah, tuñí kessú eçe córik ó na.